Isaiah a lian 8. Kamsangpa tapa min. Tua ciangin Topa in kei kiangah, suangpek lianpi khat la inla tua tungah mihingte theihkim lai tawh Maher-shalal Hash-baz ci-in gelh in, hong ci hi. Hih thu a thei dingin a muanhuaite ci siampi ahi Uriah le Jeberekhia tapa Zekhariah ka nei hi, hong ci hi. Tua ciangin ka zi tawh ka lumkhawm a, amah gai-in tapa khat hong nei hi. Tua ciangin Topa in ka tungah, ama min pen Maher-shalal Hash-baz ci-in phuak in. Bang hang hiam cihleh naungek in, nu aw, pa aw, a cih theih ma-in Damascus khua hauhna le Samaria khua sunga a om a kisutbante Assyria kumpipa in la-in masuan ding hi, hong ci hi. Topa in kei tungah thu hong gen kik leuleu a, hih mite in damtakin a luang didi Siloah tuite nial uh a, Rezin le Remaliah tapa mai-ah launa tawh lingliang uh hi. Tua ahih ciangin Topa in Assyria kumpipa le ama galkap honpite a tam mahmah a piau dimletin a khang gunpi tui bangin amaute a sim dingin hong luangsak ding hi. Judah gam dong hong nawksuk ding a, dimletin paisuakin ngawng ciang dong tum ding hi, hong ci hi. Ahi hangin Pasian in eite hong ompih a, a kizal ama khate in i gam hong hu ding hi. No minam dangte aw, thei unla, lungkham un. Gamlapi-ah a om gamte khempeuh aw, ngai un. Kigalging un, ahi hangin lungkiatna na thuak veve ding uh hi. Note kikhawmin thu na vaihawm uh hangin a mawkna suak ding a, thu khat peuhpeuh na gen uh hangin kip lo ding hi. Bang hang hiam cihleh kote tawh Pasian hong omkhawm hi. Topa na zahtakpa hisak in. Bang hang hiam cihleh Topa in ama vangliatna tawh kei tungah thu hong gen a, hih mite lampi ka zuih loh nadingin hong hilhkholh a, hih mite vaihawmna pawlpih kei un. Amau kihtakte kihta kei unla, lau kei un. Ahi hangin vanglian Topa pen a siangtho in na ngaihsun ding uh hi. Amah pen note zahtakpa le note kihtakpa na hisak ding uh hi. Amah pen a lamdang mahmahin a siangtho luatna hangin mite puk theih nading suangtum tawh kibang ding hi. Judah le Israel kumpi gam mite le Jerusalem khua-a a teng mite a awk nading thangzak tawh kibang ding hi. Mi tampi tak tuk ding uh hi. Amaute tukin kitamzan gawp ding uh a, amaute awkin kiman ding hi, hong ci hi. Ka nungzuite aw, Pasian in kei tungah hong piak hih thute limtakin kemin koihcing un. Jacob innkuante kiang panin a maitang a sel Topa ngakin amah ka muang ding hi. En un, Topa in kei hong piak ka tate le keima pumpi pen Zion mual tungah a teng vanglian Topa tung panin Israel mite sungah lim le kihilna ka hi uh hi. Amaute in note kiangah phun suausuau in a pau mualmual vankah theite le aisan theite kiangah thu dong un. Mite in amau pasiante thu dongin mihingte thu pen misite dot ding mah hi lo ahi hiam, hong ci ding uh hi. Tua ciangin note in, Topa in note hong hilh thute ngai un. Aisante thu ngai kei un. Amaute hong gen thute a kimanna om lo hi, ci-in dawng un. Mite pen gam sungah vak kawikawi-in nakpitakin lungkhamin gilkial ding uh hi. A gil uh a kial ciangin amaute lungkham gawp ding uh a, a kumpipa uh le a Pasian uh hamsiatin vandak ding uh hi. Amaute in leilak a etsuk hangun lungkhamna le khuamialna, lungzinga gimna bek om hi. Khuamial ngeungau sungah amaute kihawlkhia ding hi.